Tekiya Şêx Îsmaîlê Wilyanî ku li dîv terîqeta Ebdilqadirê Geylanî bi rê ve diçin, hemî rojên duşemb û pêşemb li demê şevê hindek rêwresmên taybet ên ayînî dikin di nava tekiyayê de û bi taybet şevên Remezanê xelkekê berçav qesta evê tekiyayê dikin. Dê hête zanîn ku ev tekiyaye dikevîte nahiya Roviya ser bi qeza Berdereş. Sebay ke rojekî beyanî teban cî eynekê xwe dibe ya ew şew şewî xêr e. Ew şew zor xêr e û ême terîqetî ême bo hala hatiye wî çi gotinî. Ewela bernameyê ewela xwe û pêxember wî çi kabire gotî terîqeteke li xwe û pêxember we hatiye heta ku gote ew istadekanî mewcûd e lêre ne. شەمە لەبەر هەندێیە چونکە پێنجشەمە خەلک بە عادەتەن لە پێنجشەمەوە هەتا جومعە هەتا شەمبی خەلک بێ شۆلە بێ ئیشە نەکۆ ئێمە نە بە ڕسمی شەو دووشەمانیش جگرمان هەیە ئەمما هەرچی لێرە حازر بی جگەرەکە دەکەین ئەمما شەمی جومعە ئەو دەروێشێک کە لێرە لە ڕوێ هەیە دەبی بێتە زگر بە زگر حازر بیت چونکە شەحنە بۆیوی ئەوەش لەبەر هەندێ تشتەماندانە ئەو زگرەماندانە کە لە شەوی جومعەدا خەلکەکە بێ ئیشە هەندی ڕۆژەکان دیە خەلکەکە ماندیە لە ئیش کە دێتەوە ماندیە و ئەو ئیشکردنەش هەر تاعەتە. خادمê Tekiya Şêx Îsmaîlê Wilyanî wesa bo Dengê Emerîka radgehînît ku mebesta wan ji zikr û medîhan di rojên duşemb û pêşemb de ew e ku pitir têgehê Îslamê di nava xelkê xwe de berbelav ken. یەعنی تەکیای ڕەیسی هەیە لە دوو جێمان هەیە، تەکیای شێخ ئیسماعیل ولیانی ئەوەیە، تەکیای شێخ عەبدولعەزیز لە ئاکرێ لەگەلیە، جەنابی شێخ وریا شێخ شێخ تەریقەتە ئەوی لەسەر تەکیە و تەکیەی ترمانیش هەیە فەرعیەکان هەیە تەمان تەقریبا 45 تەکیەی ترمان هەیە هەموو دووشەمان هەموو پێنجشەمان لێ زکر دەکرێت ئەگەر دووشەمان لەو تەکیە زکر بکرێت یعنی پێنجشەمان دوشەم لە تەکیەی دیکە زکر دەکرێت دا هاتوچێ کوتری بکەن ئەو خەلفێ بشتە ئەو تەکیەیە ئەوەی دی بشتە ئەوە. تەریقەتا عەبدولقادر گەیلانی ku berî 900 sala ev terîqete hebûye. Niha li nahiya Rûviya û qeza Berdereş ev terîqete dihête karanîn. Dihête zanîn ku beriya 280 sala ev terîqete li Tekiya Îsmaîl Wilyanî hebûye. Kawa Emer Dengê Amerîka, qeza Berdereş, nahiya Rûviya.